Eesti Esu. LSD, seened, ketamiin, DMT, MDMA. Milline on sinu lemmik? Tere, head Eesti Esu vaatajad ja tere, Oliver Berg. Tere, Taavet. Täna räägime siis nendest asjadest. Oliver, räägi, mis sa teed ja kes sa oled? Mina olen Oliver Berg ja olen siis sihtasutuse TAIP juhatuse liige. Mis see sihtasutus endast kujutab? Sihtasutus TAIP on täpsemalt siis sihtasutus teraapia arenduseks ja innovatsiooniks psühhedeelikumidega. Ja see on kokku kutsutud selleks, et leida siis uusi ja innovaatilisi lahendusi, mis aitaksid meil orienteeruda selles vaimse tervise kriisis, kus me praegu oleme. No võtakski esialgu need ained, mis ma ette lugesin, võtaks need läbi, et mis need on ja mis on nende erinevus. Miks just need valikud on teie kodulehel ka välja toodud? Ja sihtasutuse TAIP kodulehel siis on 5 sellist enim uuritud ja ilmselt ka, ütleme siis, rekreatiivses või lõõgastuslikus kasutamises enim levinud psühhedeelikumi. Nad on väga erineva iseloomuga, juba need 5, et neist 2 on siis, 3 on klassikalised psühhedeelikumid, ennekõike siis psühhotsübiin, LSD ja DMT, ja siis on MDMA ja ketamiin, mida klassikalises mõttes ei loeta psühhedeelikumide sekka, aga pidades silmas siis ütleme sellise viimase 2 aastakümne teadustööd, kus nimetatakse ka seda selliseks psühhedeelseks renessansiks, siis just vaimse tervise häirete ravis neid ravimeid liigitatakse ka siis psühhedeelikumideks, aga mitte klassikalisteks. Mis asi see psühhedeelikum on ja mis on klassikaline psühhedeelikum? Psühhedeelikum, see termin ise tuleb kreeka keelest ja see otse tõlge oleks siis midagi sellist, et inglise keeles on see mind manifesting ja eesti keeles võiks siis olla nagu vaimu esiletooja või võib-olla natuke parafraseerides ütleme vaimu avardaja. Ja klassikalised psühhedeelikumid, neid liigitatakse klassikalisteks ennekõike seetõttu, et nende toimemehhanism on võrdlemisi sarnane. Ajus on siis üks selline retseptor nagu 5H2TA või oli 5HT2A. Et ma ise päris neuroteadlane ei ole, aga nii palju kui ma uurinud olen, et see käivitusmehhanism, see on just üks serotoniini retseptor ja selle mehhanismi kaudu ja ka nende siis klassikaliste psühhedeelikumide ajalooline kasutamine. Et need on kõik siis ained, mida LSD-d küll mitte sellises sünteesitud kujul, et ta on ainena siis ütleme kuskil niimoodi nüüdseks 80 aasta vanune tungaltera põhjal sünteesitud, aga tungaltera põhjal võis olla mingid sellised leotised või sellised erijoogid, mida antiik-Kreekas näiteks müsteeriumites kasutati. Aga psühhotsübiini puhul seda me teame, et psühhotsübiin, mis on siis toimeaine, mis siis on tuntud ennekõike maagiliste seente puhul, võluseente puhul, et neid erinevaid liike üle maailma, neid on tõesti, neid ju üles lugeda, kasvavad üle maailma ja on teada, et neid on kasutatud erinevates siis ka šamanistlikes kultuurides läbi ajaloo. Ja DMT puhul siis DMT sellisele pulbri kujul, nagu ütleme, teda kristallina suitsetatakse, et see on muidugi ajalooliselt võrdlemisi uus nähtus, aga sellise pikema traditsiooni poolelt on teda kasutatud tõesti Põlis-Ameerika kultuurides ja et on üks osa siis ennekõike ayahuasca selles segus. Seal on teised osapooled, mis selle DMT toime esile toovad, maoi inhibiitorid, et segatud siis nende väetidega, mis seal võlujoogi koostises on ja selle tulemusel siis, kui muidu DMT, ütleme, suitsetades on selliselt võrdlemisi lühiajalise toimeainega, kuskil niimoodi pool tundi on see aktiivne akuutne kogemus, siis ayahuasca kogemus võib seetõttu palju pikem olla, et ta on siis joogina manustatud. See teema, et inimesed käivad ennast avastamas kuskil ayahuasca retriidil on väga popp viimasel ajal. On jah. Et kuidas DMT ayahuasca siis lisaks sellele ajalisele toime mõjule on ju, et mis nende vahe on või põhimõtteliselt on nad täpselt sama asi? No põhimõtteliselt jah, DMT on siis aktiivne toimeaine seal, et see on see, mis toob selle, mis põhjustab selle
psühhedeelse kogemuse siis, mis on see rännak, kuhu sa sisened, et need teised ained selliselt võimaldavad sellel kogemusel esile tulla siis, et muidu kui niimoodi puhtal kujul DMT-d joogina manustada, siis maahappe lihtsalt teeb ta ka 1-0 ja ta ei teki sellist nagu akuutset kogemust. Aga muidu jah, ta on põhimõtteliselt see aktiivne toimaine ja DMT, muidugi ayahuasca puhul jah, et seal pidades just silmas seda põlisrahvaste kasutamistraditsiooni, et seal suhtutakse ayahuascasse hästi aupaklikult ja tõesti ka kui sellisesse, öeldakse nagu ema ayahuasca, et sellesse tõesti nagu elusandjasse, et võib-olla selline lääne meditsiini arusaamine, et see on lihtsalt DMT seal sees, et see nende põlisrahvaste jaoks võib olla väga, väga solvav arusaamine. Kui niimoodi teaduslikult mõelda, siis nende klassikaliste psühhedeelikumide toimeaine või see mõju, mida nad mõjutavad, siis on just ajus on sama, on ju. Aga ma olen ise kõiki neid asju proovinud ja nad on väga erinevad, ma ütleks. Et kust see erinevus tuleb? Et kui sa näiteks, ma ei tea, sööd neid maagilisi seeni, on natuke teistsugune, kui sa sööd LSD-d. Väga küsimus, muidugi kõik nad on enda erineva toimega, erineva isikupäraga, ka kestvustoime poolest, et need on erinevad molekulid. Et kui sa vaatad LSD molekuli ja vaatad psühhotsübiini molekuli, et nad võivad sarnaselt et kui sa vaatad LSD molekuli ja vaatad psühhotsübiini molekuli, et nad võivad sarnaselt olla seotud või siduda meie kesknärvisüsteemi, aga jah, nende enda siis toimemehhanism sellest molekulist tulenevalt on erinev. Et LSD puhul siis tuleks silmas pidada, et on kindlasti märgatavalt pikem kui psühhotsübiin, et LSD selline akuutne toime 8 tundi peaks julgelt silmas pidama, et kaua see kogemus võib kesta. See 8 tundi kõik ei ole, eks ju, selline 100% põhjas nüüd see kõige intensiivsem osa sellest rännakust, aga ikkagist, et sinna juurde kuulub, eks ju, ka sealt rahulikult maha tulemine, selle kogemuse integreerimine, võib ka olla kuni 12 tundi tõesti, sõltub ka sellest LSD-st. Et psühhotsübiinil on see pisut lühem, et ütleme niimoodi 3-4 kuni 6 tundi, võib-olla maks 8 jällegi, sõltub ka doosist ja kogemusest. No Oliver, sa oled ise neid asju proovinud, eks? Jah, olen küll. Et sa ütlesid ka, et see sõna psühhedeelikum, see on kuidagi vaimu avardav või silmi avardav ja seda, kõik, kes ei ole seda proovinud, seda on väga raske edasi anda inimestele. Aga kui sa peaksid proovima edasi anda, et mis siis juhtub, kui inimene tarbib psühhedeelikumi? Ja, väga hea küsimus, et selle mainin kohe ära, et sihtasutus Type muidugi lähtub enda tegevustest teaduspõhisusest, et võin enda isiklikku kogemust jagada puhtalt enda isikliku kogemuse peal, aga sealt isiklikust kogemusest on sündinud ka siis sellised taipamised, mis on mind toonud siiamaani, et ma olen tahtnud ka kuidagi kasulik olla, et me räägiksime neist asjadest siis avatult, julgelt ja pidades silmas siis, et millist teadust viimaste aastakümnetega on tehtud ja kuidas me võiksime neid aineid vastutustundlikult siis vaimse tervise kriisi leevendamiseks kasutada. Aga isiklikult siis, et see vaimu avardav, jah, minu kõige esimene kokkupuude klassikalise psühhedeelikumiga oli, ma arvan, ma olin 21 siis, või jah, 21, ja paari sõbraga tegime esimest korda seeni ja ma mäletan, et jah, see oli väga, väga tugev kogemus ja tõesti nagu meeli teisendav kogemus. Olime rahulikult, olime kolmekesi kodus ja et ohutus keskkonnas ja turvalises usalduslikus keskkonnas kolmekesi inimestega, kellega me tundsime, et me julgeme seda kogemust jagada. Ja et üks selline vahetu meeleline taju, mis mul meeles on, et me lamasime põrandal, aga me olime laes. Et me vaatasime selle tuba nagu ülevalt alla. Aga et ma olin toona veel nii noor ja alles, lihtsalt öeldes, et alles põhjustasin neid nagu psühholoogilisi traumasid ja neid kitsaskohti, millega siis 10 aastat hiljem tuli tegeleda. Ja et sellest esimesest kogemusest ma sealt nagu midagi sellist, ta oli põnev ja huvitav ja teistmoodi, aga ma ei osanud sellega midagi nagu peale hakata või
eluliselt oli ka toona pigem keeruline olukord ja nende ainete puhul tuleks kindlasti silmas pidada, et kui ollakse sellises juba psühholoogiliselt väga keerulises kohas elus isiklikult, siis klassikalised psühhedeelikumid, nad on mittespetsiifilised võimendajad. See tähendab, et nad võimendavad kõike 360 kraadi ulatuses. Ehk kui on mingi selline maha surutud hirm või foobia, siis see võib sealt väga tugevalt esile tulla. Ja et kui ei ole sellist tugiisikut või neid tööriistu, et sellest esialgsest hirmust läbi tulla, võib tekkida seal selline negatiivne luup, võib viia paranoiani hullematel olukordadel, eriti kui peres on soodumus psühhootiliste häiretele, võib tõesti viia esimesel sellise psühhootilise episoodi esile tulemuseni. Et seda tuleks kindlasti silmas pidada ja olla hästi vastutustundlik nende tarvitamisel. Sealt siis edasi, kui ma enda kogemuse peale mõtlen, et selline põhjalikum kogemus enne kõike on mul LSD-ga ja see oli taotluslikum, see oli, ütleme siis kuskil 5 aastat hiljem, kui ma olin 26-aastaselt, kui LSD ilmus mu ellu. Ja ta tõesti ilmus mu ellu, ma olin muidugi valmis seda ust avama, aga see vahemik seal 21–26 möödus mul suuresti üsna raskekujulise depressiooni tähe all. Ja et olin pöördunud ka psühholoogide poole, psühhiaatri poole, ühe psühhiaatriga tekkis ka päris hea kontakt ja proovisin ka erinevaid antidepressante, aga ei olnud järjepidevust, ei olnud ka kuidagi seda lootust või tahet siis terveneda. Ja et sellistest standardsetest ravimeetoditest või tugimeetoditest ma abi ei saanud. Ja et ma mäletan, ma olin toona, kuskilt oli silma jäänud, ma arvan, et Novator ERR-i artiklist, et kuskil tehakse LSD-ga uurimustööd ja tehakse just sellises võtmes, et võib aidata depressiooni vastu. Ja ma olin seda kuidagi, see oli kuidagi mulle meelde jäänud ja siis, kui LSD mu ellu ilmus, siis ma taotluslikult selliseid autoeksperimente hakkasin läbi viima, et manustasingi seda kui siis ravimit ja väikeste doosidena siis? Ikkagi täisdoosidena. Lihtsalt harva? Jah, see kõige aktiivsem periood oli mul, võiski olla kuskil seal, kui ma olin 26-27, jällegist, et enne seda, eks on aju niikuinii alles välja arenemisel, et mida hiljem, kui üldse psühhedeelikumi kasutada, siis mida hiljem, seda parem, sest nende see ravipotentsiaal alles hakkab avarduma meie hilisemas elus, et kui sellised käitumismõtte mustrid on juba välja kujunenud ja et osad neist sellised, mis ei pruugi meile kasulikud olla. Ja dooside mõttes, et LSD on siis ta on juba väga aktiivne üliväikestes doosides, et LSD doose mõõdetakse siis mikrogrammides, mitte milligrammides. Ja mikrogrammides, et LSD üldiselt teda doseeritakse siis selliste väikeste markide kujul, et põhimõtteliselt on selline immutatud paber, see mark on reaalselt selline, väikse sõrmeküüne suurune ja sõltuvalt siis sellest, et mis doos seal võib olla, jällegist probleem, et kuna reguleerimata mustal turul sa tegelikult kunagi ei tea, et kas sellel margil on sul seal 80 mikrogrammi, on sul seal 280 mikrogrammi, väga erinevad doosid. Et selline standardne doos, on sul kuskil 100-120 mikrogrammi vahel ja üldiselt, et ühe margi kaupa ma siis neid rännakuid ette võtsin ja sellisel aktiivsemal perioodil ma arvan, et võis olla ka umbes korra kuus kõige tihedam, mis ma ise olen kasutanud. Aga kuidas sa kirjeldaks LSD näiteks seda ravimõju või positiivset mõju, sest ma kujutan ette, et inimesele, kui sa kirjeldasid, et sa olid põrandal maas, aga just kui laes, siis paljudele inimestele tundub see hirmutav, miks mul on sellist asja vaja, ma ei näe selles mitte mingisugust ravipotentsiaali, et see on lihtsalt mingisugune tajude nihkesse löök, sa, ma ei tea, kas näed midagi, tunnetad veidralt, oled maas, järsku oled laes, ei kõla kuidagi potentsiaalselt, on ju. Et kuidas sa kirjeldaks seda, võib-olla siis seda mõju, mis aitas sind depressiooniga või mida sa ei saanud sellest antidepressantidest näiteks? See põranda ja lae analoog, kus juures mulle paistab, toimib väga hästi. Et ilma, et ma oleksin toona seda osanud ka niimoodi mõtestada.
aga et see, mis nende depressiooni aastate jooksul siis välja kujunes, oligi nagu selline sisemine lugu ja arusaamine, et minu koht ongi põrandal. Minu koht on põhimõtteliselt põrandal nurgas, et ma ei vääri midagi, et ma väärin ainult kannatust ja et siit välja saamine ei vääri üldse energiat, et sellega tegeleda. Ja see, et mis selle psühhedeelse kogemuse, siis see ravipotentsiaal, mis näib olevat, et ta piltlikult öeldes aitab meil sellistest välja kujunenud mõttemustritest ja mallidest selleks perioodiks siis vabaneda. Ja ka pärast seda vahetut kogemust siis on selline neuroplastilisuse aken, mille jooksul siis neid uusi vaatenurki on võimalik integreerida. Ehk selle põranda analoogi näitel, et saab ka vaadata asju niipidi, et äkki ma olengi põrandal, äkki ma olengi laes, ja äkki laest paistavad asjad teistmoodi. Nende LSD kogemuste puhul siis, et alguses mul oli ka ikkagist, seal oli paar päris sellist valusat peeglisse vaatamist, sest ma olin enda jaoks selle depressiooni nii ära normaliseerinud, et ma ei ole depressioonis, et mu elu ongi selline, et ma olen lihtsalt tõsine inimene, ma olen vaikne inimene, aga ma võin olla loomult introvert, ma võin olla nagu tõsine vaikne inimene, aga see ei tähenda, et see oleks mingi ettekääne või põhjendus, et miks mul on halb olla tegelikult, miks ma kannatan. Ja et nende esimeste rännakute jooksul toona see arusaamine oligi, et see lugu, mis ma endale rääkisin, et see ei päde. Et ma lihtsalt ma otsin ettekäändeid, miks enda elu mitte elada. Ja et see, kuidas ma siis ka enda lähedastele asja justkui enda artast näitasin, et ma ise kujutasin ette, et ei, kõik on jumala nagu kontrolli all ja et keegi midagi nagu tähele ei pane ja et see, et sõbrad ja perekond küsib, et kuule, kas kõik on korras, et see on mingi standard küsimus ja tegelikult saan aru, et kõrvalt on näha, et ei ole, et elasin toona tõesti nii, et olin üks ülikooli baka lõpetanud, aga muud väljundid parasjagu ei näinud ega ei huvitunudki, et sõitsin Uberit toona, elasin jagatud korteris sellises 10-ruuduses toas ja siis ma mäletan, et mingi kolmapäev ootasin, et millal see reedene, et millal ülehomme jõuab eelmise nädala raha kohale, et saaks süüa osta. Ja null perspektiivi, kuidas ma sealt välja saan ja null huvi sellest välja saada. Ja sellele siis otsa vaatamine, et asjad ei ole okei, aga teisalt, et see, mis need kogemused siis võimaldasid, et kui ma enne nägin siis maailma väga, ütleme sellise läbi kitsa prisma, väga kitsa sellise halli prisma just, et kõik ongi hall ja must, et see psühhedeelne kogemus, ta võimaldab näha siis, nagu ma mainisin, tervet spektrit. Huvitav, et sa mainisid peeglit, sest kui mina olen seeni söönud kunagi, siis ma olen tundnud, et see olek on justkui peegel ja sa oled seal alasti peegli ees ja kui sa selles olekus ei ole, siis igapäevaselt sul on võimalik sellest peeglist mööda vaadata. Vaatad filmi, mõjutad või kuidagi segad ennast mingisuguste distractionitega. Aga kui sa selles olekus oled, siis sul pole šanssigi sealt mööda vaadata, et sa lihtsalt pead, või vähemalt ta toob esile mingisugused mõttemustrid ja asjad, mis sul on. Aga kuidas siis sinna lülituvad need mitteklassikalised psühhedeelikumid, ketamiin ja MDMA? Ketamiini puhul tuleb silmas pidada, et on siis ka Maailma Terviseorganisatsiooni poolt, ta kuulub siis selliste esmatarvilike ravimite hulka. Kui nad on ennekõike kasutatud anesteetikumina, et siis ta võimaldab sellistes ka kriisisituatsioonides, on siis humanitaarkatastroofid või ka lahinguväljad, et tugeva doosiga tõesti anesteetikumina võimaldab selliseid ootamatuid operatsioone näiteks läbi viia. Aga rahvasilmis on see ju hobuse rahustina tuntud, et miks peaks mina mingisugust hobuse rahustit tarbima? Miks peaks tarbima, ega ei peagi, aga et on siis selginenud, et seda hobuse rahustit või ketamiini, et kui teda õigesti tarbida, et tal tegelikult on väga tugevad depressiooni sümptomid levendavad toimed. Et see toime ei ole küll nii pikk, nagu on klassikalisel psühhedeelikumidel, mille siis integreerimine tervishoiusüsteemi võiks tõesti võimaldada täiesti uut mudelit, mitte sellist mudelit, nagu ma olen võib-olla harjunud, et käime aastaid terapeudi juures niimoodi regulaarselt ja võtame pead pikka aega võtma ühte ravimit regulaarselt iga päev või siis kuidas sõltub ravimist ja siis mingite kuude pärast vaatad, et kas natukene on juba parem. Et see psühhedeelse kogemuse mudel on siis, et sul võib olla selline 1 või 2 aktiivset sessiooni ja nende mõju võib kesta psühhotsübiini või LSD puhul siis tõesti kuni 6 kuud.
aga ketamiini puhul see toime pole küll nii pikk, see on paar nädalat, aga ta on endiselt väga, väga tugev toime just selle poole pealt, et kuidas ta siis neid depressiooni sümptomeid leevendab. Ja praegu ka Eestis, kuna ta on ravimina aktsepteeritud, ta siis ei ole nende ÜRO konventsioonide järgi, ta ei kuulu esimese klassi keelatud ainete hulka, erinevad klassikalistest psühhedeelikumidest, et seepärast on teda võimalik juba praegu kasutada meditsiinilises süsteemis ja nüüd värskelt, kus juures avati Eestis esimene kliinik, mis pakubki ketamiiniga toetatud psühhoteraapiat, minu kliinik. Ja MDMA puhul siis, MDMA on ka väga pika ajalooga aine. Tegelikult MDMA sünteesiti juba nüüdseks üle 100 aasta tagasi, aasta oli siis 1912 vist, ja piltlikult öeldes pikalt ta seisis nagu riiulil, et sellega nagu suurt midagi ei tehtud, ja et alles nagu kuskil 7 ja 80-ndatel hakati siis teda kasutama ka psühhoteraapias ja avastati, et ta tegelikult toetab väga sellist psühhoterapeeti ja avastati, et kui teda siis hakati 1980-ndatel kasutama, et ta just toetab psühhoteraapiat, et on see siis baariteraapia, et ta võimaldab inimestel avada ennast ilma siis selle hirmureaktsioonita, et see on ka erinevus, ütleme, klassikaliste psühhedeelikumidega, et piltlikult öeldes MDMA ta on selles mõttes psühholoogilises mõttes võrdlemisi turvaline, et tal ei ole sellist riski, sellist nagu halva tripiriski, et kui me võrdleme siin just selle psühhotsübiini või LSD näitega, et kui sa sinna hirmuluupi jääd, et kui su hirm võimendub, et siis võib tekkida see nii-öelda bad trip, aga MDMA toimemehhanism on teistsugune, et ta võtab just otsmikussagaras siis sellist, mis reguleerib meie hirmureaktsioone ka, et ta võtab seda vähemaks ja mis võimaldab meil siis üldse läheneda sellistele valulistele mälestustele ja kogemustele. Ja seetõttu MDMA-d tänapäeval kasutatakse, et see potentsiaal ennekõike näib olevat PTSH ravis, ehk siis posttraumaatilise stressihäire ravi. Ja teda on kõige rohkem uuritud tänu siis suuresti organisatsioonile nimega MAPS USA-s, mis Rick Doblini eestvedamisel siis on MDMA reguleerimist nüüdseks juba aastakümneid vedanud, jõudsid üsna lähedale, aga hiljuti siis FDA lükkas nende esialgse taotluse tagasi. Aga jah, et see MDMA tugi siis, ta võimaldab inimesel siis tegeleda sellise psühholoogilise materjaliga, mille ta võib olla kas siis lapsepõlvest või siis sõjatraumast või muust traumast sisimusse ära matnud ja võimaldab nende kogemuste juurde üldse pääseda, et neist siis rääkida. Ja MDMA puhul jah, et nagu kõigi teiste psühhedeelikumide puhul paraku siis see keelustamine paraku siis hakati neid keelustama aktiivselt, MDMA praegu kuulub ka endiselt esimese klassi kategooria keelatud ainete hulka 80-ndate keskpaigal, siis see keelupoliitika MDMA-le hakkas rakenduma, kui ta hakkas imbuma siis piltlikult öeldes tänavatele, et see esimese reivikultuuri laine 1980-ndatel ja moraalne paanika, mis sealt tekkis, et siis oli lihtne seda demoniseerida ja paraku ka palju valeinfot levitada. No see on jah, üleüldiselt see point ka, et millest me sinuga räägime, et LSD-d, kõik psühhedeelikumid, kõik asjad pannakse ühte patta, mingisuguste kokaiinide ja muude asjadega, ja MDMA sellises tänavafolklooris tundub ikkagi selline klubidroog, ja mulle tundub seened või LSD mingi täiesti teine asi, et iga inimene, kes on neid proovinud, siis saab aru, et kui sa sööd seeni, siis sa ei lähe kuhugi halli tantsima, aga MDMA all sa võid väga vabalt minna ja väga lõbus võib olla. Et see osa on jah huvitav, et ketamiin ja MDMA siis, või vähemalt uuritakse ja tegeletakse sellega, et kuidas nemad võiksid mõjuda inimesele kuidagi psühholoogiliselt avardavalt või terapeutiliselt. Aga see ajalugu on sarnane LSD-ga, et kultuuriline mõju neil kõigil on ja ütleme selline siis nii-öelda off-label kasutus või enda lõõgastuslikele eesmärkidele ja seda on ka paljude retseptiravimitega. On see siis, eks ju, opiaadid, valuvaigistid, on see Xanax, rahustid, et see on selline
see soovimatu kõrvalnähtus, aga sellest peab teadlik olema, rääkima nende ohtudest, kõigil ravimitel on ohud, kõigil ravimitel on ka kõrvalmõjud ja kui me vaatame näiteks ka LSD-d, et kui võimsalt tegelikult LSD on mõjutanud lääne kultuuri, et mõtleme tagasi siis sellele esialgsele põlvkonnale, ütleme hipidele just 60-ndad, nii kaua kuni LSD veel legaalne oli ja eriti eks ju läänerannik, California, San Francisco ja et see oli tõesti nagu selline mingi täielik kollektiivne kultuurinähtus seal, et Hunter S. Thompsoni sõnu kasutades, et sa teadsid, et ükskõik kuhu keika paikas maandur, et sinu inimesed on seal ees, kes on täpselt samal lainel. Ja alates sellest, et kuidas siis Grateful Deadi, eks ju, 60 tuuridest, et mis oligi nagu selline piltlikult öeldes LSD vagun, mis mööda riiki ringi liikus. Ja kui sa oled õiges keskkonnas, õiges laines ja et ma ei tea, näed enda elu lemmikbändi, näed laivis, et see võib väga võimendada seda kogemust, aga see halli näide, ma arvan, väga hea näide, see võib üldse hall olema, mis iganes, eks ütleme selline kinnine klubikeskkond, et eks inimesed, kes põhjusel või teisel nende ainetega katsetavad, et igaüks saab enda vitsad moel või teisel ka kätte. Et on endal ka olnud kogemusi, kus ma olen läinud siis sellest kogemusena klubikeskkonda ja kuidas oli? No ebameeldiv, et saan aru, et midagi on nagu valesti, et ma midagi ei saa kätte või üldse, et mis ma siin teen. Ja siis, kui ma sealt välja läksin ja jõudsin siis nagu parki ja alutasin, saan aru, et oota, mis ma seal nagu klubis tegin. Et igal asjal on oma aeg ja koht ja et tulenebki jälle, eks ju, ütleme sellise põhjaliku ja avatud info puudumisest, mida me siis sihtasutusega Taip ka loodame muuta, et ei peaks nii palju neid vitsu omal nahal ära proovima, et juba nagu silmas pidada seda, et mida me siis praegu teame nende ainete kohta. Sa mainisid, et Eestis on nüüd võimalik ketamiini ravi nii-öelda saada. Ongi niimoodi, et ma lähen sinna kliinikusse, ütlen, et mul on depressioon, ma tahan seda ravi või kuidas see käib? No mitte päris nii, et soovitan Viljar Veede ka kutsuda saates millalgi või Kati Külm. Nemad on mõlemad ka meie nõukogus ja et saavad sellest kindlasti täpsemalt rääkida, aga et tegu on siiski psühhiaatrilise teenusega, raviga, et nii Viljar... Et psühhiaater peab sulle kirjutama ikkagi selle? Jah, et seda lihtsalt nagu iga inimene sulle kirjutada saada on ikka ravim ja et selle siis otsustab raviarst, et kas see ravi võiks sulle sobida, et nii ketamiini kui ka teiste psühhedeelikumide puhul, et ennem alati, kui me räägime ka uuringutest, mis nendega tehakse, tuleb kõigepealt läbi ohutusmonitooring, et kas need võiksid sulle üldse sobida. Ja ketamiin ennekõike praegu seda ravi kasutatakse siis abivajate puhul, kellel on tõesti raske kujuline depressioon, kes ei ole senistest ravi võimalustest abi saanud ja see on raske kujuline depressioon või ütleme siis raviresistne depressioon on võrdlemisi levinud, et praegu teadaolevalt kuskil ligikaudu 3% depressiooni juhtudest ei ole see ravi sellise toimega nagu võiks olla, nagu loodetakse. Kas sa tead, kuidas see raviprotsess välja näeb, et ma lähen sinna kliinikusse, mis minuga tehakse või mis seal toimub? Ta on üsna sarnane sellise üldiselt levinud nüüdseks välja töötatud standardiga psühhedeelikumidega toetatud teraapia juures siis. See tähendab, et see ei ole lihtsalt see, et sa lähed sisse ja et nii kus on ja hakkame pihta. Triibud lauale. jah, et esiteks manustatakse üldse lihase sisese süstiga siis ja et enne seda, et üldse kas aru saada, kas ravi võiks sulle sobida, isegi kui sobib, siis kõigepealt viiakse läbi selline ettevalmistav sessioon, et mainisid ise, eks ju siin, kui me vahepeal ka rääkisime, et keskkond on oluline, et see on see klassikaline set and setting ja keskkond on siis et see vahetu ruum, kus sa oled, et see ruum tehakse tõesti niimoodi, et sa oled sellises õdusas, mugavas, turvalises kohas, pigem meenutab sellist, ütleme, elutuba kui sellist kliinilist ruumi. Võrreldes siis, et kui 1950-ndatel osad sellised katsed, mis tehti, oli reaalselt, et inimesed seoti keldris voodi külge kinni ja süstiti LSD-d neile ja siis vaadati, et inimesel pole hea olla, ei tea miks, eks ju. Aga et nüüdseks me oleme õnneks pisut targemad ja et see keskkond on loodud selliseks mõnusaks, turvaliseks ja et see ettevalmistav sessioon on siis selleks mõeldud, et
et siis vaim oleks valmis, et su vaimukeskkond oleks valmis, et sa teaksid, mis see kogemus, kuhu võib sind viia, mida silmas pidada, et vältida just selliseid soovimatuid kõrvalnähtusid, kõrvaltoimeid. Et ketamiiniga on ka küll pigem vähem, tal ka sellist nagu klassikalist, ütleme, halva tripi ohtu ei ole, suurtemate doosidega ta on küll, võib viia ootamatutesse kohtadesse, et see ketamiini kogemus on pisut teistsugune, eriti tugevate dooside puhul, et ta on tõesti, on nagu natuke, ütleme, selline kummalisem, aga see mudel on sarnane ja et siis, kui on see ravimiga sessioon, et sul on siis välja õpetatud vaimse tervise professionaal on sinuga kaasas selleks, see ei pea olema arst selles kliinikus, et arst on see, kes teeb kindlaks, et kas see ravim võib sulle sobida ja kes selle ravimi välja kirjutab, aga et seda saaks tervishoius kasutada, meil ei ole nii palju arste, et me saaksime iga individuaalsessiooni jaoks, eks ju, et raviarst oleks seal juures. Et see saab olla ka siis välja koolitatud vaimse tervise õde näiteks ja pärast seda siis on ka järelsessioonid ilma ravimita, on integreerimissessioonid, integratsioonisessioonid, mille eesmärk on just see, et sellest kogemusest, mis sa just läbi tegid, et need võimalikud äkktaipamised, mis sa kogesid või avardumised, just see, et sa enne nägid, ütleme, ainult halli värve ja nüüd näed nagu rohelist ja kollast ja punast ja violetset ja kõike veel, et kuidas neist värvidest siis, et kuidas neid värve enda ellu kaasa võtta, et kuidas mitte tagasi langeda siis sellesse, et kõik on hall, et selliseid uusi mõtte- ja tegumustreid siis julgustada. Et põhimõtteliselt ma lähen sinna turvalisse keskkonda, sinna elutuppa, viskan diivanile pikali, saan süsti ja siis minuga on toas see vaimse tervise professionaal, kas ta siis küsib mu käest suunavaid küsimusi või lihtsalt ütleb, et praegu sa tunned võib-olla seda või tema siis nii-öelda juhendab mind kuidagi, on ju? Ja need teraapiavormid on ka erinevad, et seepärast see termin ongi psühhedeelikumidega toetatud teraapia, et psühhedeelikum on see tugi, mis aitab seda teraapiat läbi viia, aga üldiselt see on hästi abivajajast sõltuv, et osad inimesed pigem teevadki sellist sisemist tööd ja kui sa tahad midagi väljendada, siis ollakse suga kaasas ja toeks, aga pigem suunatakse inimest siis just selle kogemuse sisse, et tihti kui nagu tahta sellest kogemust hakata rääkima, et siis sa astud sellest välja ja sa hakkad seda, kui sa selle akuutse kogemuse sees hakkad seda kohe niimoodi vahetult mõtestama, et see võib-olla ei anna siis seda aega võimalust, et see tõesti nii läbi ujuda kui võimalik. Ja sealt edasi et selleks on tegelikult loodud ka need just integratsioonisessioonid, et pärast siis need kogemused saaksid mõtestatud. Ja hästi oluline on ka siis sealjuures on muusika kusjuures, et tavaliselt antaksegi sulle siis ka kõrvaklapid ka sellise rahuliku meditatiivse muusikaga, mis ka toetab just seda terapeutilist protsessi. Ma täitsa saan aru sellest, ütleme, selliste kogemuste süstemaatilisest analüüsimisest ja selle võimalikust kasust, et põhimõtteliselt kõik psühhedeelsed kogemused, mis mul on olnud, nende sellise lõppjärelduse võiks kokku võtta niimoodi, et see näitas mulle, et ma võiks ja tahaks olla parem inimene, aga ongi, nagu sa rääkisid ka, et teed ühe mõnusa LSD tripi ära, käid rabas ringi näiteks, on ju, ja pärast seda on sul mingi periood, kus sa veel tunned, sa mõistad neid asju, et ma tahangi olla parem inimene, aga siis see ikka nagu haihtub kuhugi ära ja sa langed sinna argirutiini tagasi, on ju. Et ma ei tea, kas on ka mingisugune tarbimistihedus või asi paika pandud, et siin paljud inimesed räägivadki, et nad näiteks korra aastas teevad ühe tripi, on ju. Et kas see on piisav või kuidas sellele läheneda? Ja üldiselt mida harm, seda parem, eriti kui me räägime sellisest, ütleme, isiklikust kasutamisest, mis ei ole, eks ju, kontrollitud keskkonnas. Ja see on muidugi ka ainiti erinev.
et ketamiini ja MDMA puhul, mis on ka levinud biodroogid, et neid on kergem kuritarvitada, et kuna nende kogemus ka ei ole, ütleme nii kõikehõlmav, et selline, ütleme, tugev doos LSD või psühhotsübiini, et see pakub nii palju sellist psühholoogilist materjali, mida töödelda, et see tõesti, see järelkaja kestab veel pikalt, aga ketamiini puhul... See arusaam ikkagi levib suht tihti, et ütleme, inimene, kes ei ole kursis nende asjadega, et mis kuradi narkotside seal sööta on ja et ma saan ühe korra seeni, ma tahan kohe järgmine päev uuesti seeni süüa on ja igaüks, kes on seeni söönud, saab aru, et järgmine päev sa ei taha kuuldagi midagi sellest, et see on niivõrd kurnav või siuke intensiivne kogemus. Hästi oluline on see esile tuua ja see ongi hästi vajalik, et me hakkaksime rääkima siis spetsiifiliselt ja eristaksime neid aineid, et praegu me viskame kõik uimastit alla, mis on, sõna on ka tegu ja selle teoga me teeme kahju, sest psühhedeelikumid on ka paljusid asju, aga üks asi, mida seened või LSD ei ole, et nad ei tee sind uimaseks, eks ju. Ja see vahe on tõesti ka klassikaliste ja teiste psühhedeelikumide vahel siis see, et klassikalised psühhedeelikumid, nad ei põhjusta füüsilist sõltuvust. Et ei ole mitte mingeid nagu võõrutusnähtusid, nad ei mõju nagu kuidagi väga toksiliselt meie kesknärvisüsteemile või meie siseelunditele, et nad selles mõttes nagu füüsilises mõttes nad on ühed kõige vähem kahjulikumad psühhotroopsed ained, mis teadaolevalt üldse olemas on, mille tipus on siis asjad, eks ju, nagu kokaiin, heroiin, alkohol. Ja alkohol, mida on väga kerge kuritarvitada. Ja see vahe siis ongi tõesti selles, nagu sa ka välja tõid, et need kogemused, mida siis näiteks seened või LSD või DMT võivad pakkuda, et see on nii raputav, et seda materjali, mida sealt siis integreerida, seda jätkub pikaks ajaks. Muidugi on võimalik seal sattuda ka sellisesse, ütleme, elustiili sõltuvusse või teatud sellesse psühholoogilisse tsüklisse, et iga siis kuu või 2 tagant nagu teed seda, mis ma isikliku tunnetuse pealt ütlen, et on liiga tihti. Et siin ei ole sellist välja kujunenud, eks ju, reeglit, aga kindlasti just mitteklassikaliste puhul nagu ketamiin ja MDMA, et nendega peaks olema eriti ettevaatlik, et kuna MDMA potentsiaalne neurotoksilisus on teema, mida alles uuritakse ja kindlasti siis dooside suurusest tulenevalt, et MDMA puhul suuremad doosid on kohe märgatavalt ohtlikumad ja et kuna MDMA ta vallandab meie enda serotoniini ja see juures on siis kohe tunda ka, et järgmised päevad pärast MDA-d üldiselt on nagu selline, sa oled nagu pigem kass on peal. Jah, just, kass on peal, eks ju. Tead, et siis joodki, eks ju, mineraalvett ja hoolitsed enda eest, aga seal võib tekkida selline, et tahaks uuesti seda kogemust. Pigem ka MDMA-ga nagu neid, kes siis tõesti kassipäeval teevad, see on ikka väga väike hulk inimesi, kellel on tõesti sõltuvusprobleem ja mis on, eks ju, omaette probleem, et kust tuleb sõltuvusprobleem. Aga ketamiiniga on ketamiini on ehk veel lihtsam kuritarvitada, et eriti kui teda kasutatakse kristalli või siis pulbri kujul, et kuna neid pampe on hästi lihtne võtta ja see, ütleme, nasaalselt siis tarvitatav ketamiin, selle väikse pampi mõju on kuskil niimoodi tund või 1,5 tundi ja et seda saab teha niimoodi väikestes doosid, et see ei ole selline nagu suur raputav psühhedeelne kogemus, aga et selline regulaarne kasutamine ennekõike mõjutab suuresti näiteks põit ka ketamiini puhul, et ketamiini puhul on sõltuvuslik käitumine väga võimalik, seda on UK-s on näha palju Ühendkuningriigis siis, et kus ketamiini kasutamine on tõesti kohati läinud paljudel noortel üle käte ja kelle elukvaliteet siis kannatab. Muidugi meil on Eestis palju suuremaid probleeme, et arvestades palju, eks ju, meil üledooside kätte sureb tulenevalt opiaatide kriisist ja rääkimata, eks ju, alkoholist endast. Aga jah, et lihtsalt olla teadlik neist ohtudest. No jah, need ained siis on ikkagi illegaalsed ja mitte kellelgi mina ei soovitaks midagi tarbida. Aga kui sa peaksid nüüd, nagunii tarbitakse, et anna inimesele, kes on otsustanud, et nii, mina tahan kas üksinda või sõbraga või ükskõik kuidas ikkagi trippima hakata, kuidas ta saab seda teha ohutult ja niimoodi, et ta ära ei kammi?
Jah, kirjutan ka kahe käega alla, et esiteks nii isiklikult kui muidugi sihtasutus Taip, et me ei toeta keelatud ainete kasutamist, aga et kahjude vähendamise printsiipe silmas pidades hästi oluline on see, et me oleksime teadlikud ja teaksime, mis on siis, eks ju, psühhedeelikumide puhul ka ohud, et mõned sellised arusaamised võib-olla ka pehmendavad neid liialt, et need ju ei tekita sõltuvust ja ei ole midagi, aga jah, need ohud on ennekõike psühholoogilised. Ja psühholoogilises plaanis siis, et kindlasti tuleks välistada psühhedeelikumide kasutamine, kui peres esineb psühhootilisi häired, ütleme, esineb siis skisofreeniat või bipolaarset häiret, et kuigi on esimesed uuringud, kus juures, millega proovitakse ka, et kas psühhedeelikumid võivad aidata bipolaarset häire tervenemise puhul, aga need on hästi esialgses faasis, et sealt nagu midagi veel järeldada ei saa. Kõigepealt tuleks välja uurida lihtsalt, mis perekonnas toimub. Just. Südame-veresoonkonna häired või südamehaiged inimesed, et üks asi, mida nad füüsisele, kuidas nad mõjuvad, on, et nad suurendavad pulssi ja võivad suurendada vererõhku, ehk inimesed, kellel võib olla kujunenud juba selline tugevam südamehaigus, et kindlasti hästi ettevaatlik, pigem eks ju hoiduda. Ja hästi just rõhutan seda, sest et et meil võib olla nagu selline kuidagi arusaamine, et noored inimesed tahavad metsa minna trippida, aga nende levik põranda all, ütleme siis nagu selline levinud mitteseaduslik kasutamine, et see ei ole lihtsalt, et nagu noored teevad aineid, psühhedeelikume kasutavad väga laia läbilõikagi inimesed tervest ühiskonnast. Mainisin enne ka, et eks ju nende selline, ütleme, ravipotentsiaal avardubki alles hilisemas elus ja et seda erinevad inimesed on kogenud ja kes ei lihtsalt öeldes, kes ei jõua ära oodata, et millal siis tegelikult ametlikult kasutusele võetakse ja et minu jaoks, mainisime enne, eks ju, et ayahuasca on Eestis väga levinud. Kõik on tegelikult levinud. Erinevad ringid nii psilotübiini kui MDMA-ga on väga levinud ja et seal samamoodi, et seal ei ole ainult 20-sed, 30-sed inimesed, seal on 50+, 60+ inimesed, et seepärast tõesti seda südame-veresoonkonna haigusi ma väga rõhutan, sest see võib väga halvasti lõppeda. Aga jah, muidu jah, silmas pidada kindlasti, et kui on elus selline keerulisem aeg, et olla ettevaatlik, inimesed, et kui otsustatakse seda ainet tarvitada, et teha tõesti ainult keskkonnas, kus sa tunned turvaliselt, jumala eest hoiduge kuhugi ronimisest, mingitest mastidele ronimisest, rääkimata autoga sõitmisest või muu sellise raske tehnika kasutamisest. Ujuma pole vaja minna, et selline mõte, et lähed sõpradega rahulikult kuhugi metsaonni, kus sul on elekter olemas, vesikraanis olemas, külmkapp, paistab nagu võimalikult selline ohutu keskkond ja ideaaliselt tõesti võiks alati keegi olla, kes ei ole ise selle aine mõju all, et kellele püsib selline rahulik ainepilk ja et ideaaliseks inimene, kellel varasemalt on need kogemused, kes võib-olla oskavad sellistele ootamatutele olukordadele reageerida, sest nad ise ei pruugi tekitada sellist füüsilist ohtu, aga küll võivad nad põhjustada sellised ootamatud mõtteid või olukordi ja kui keegi võib-olla ei ole nendega harjunud, tuleb mingi väga ootamatu mõte, mida ta tahab kuidagi, ma ei tea, lähme öösel metsa siile jahtima või midagi sellist, et võib-olla kui ei ole, eks ju, GPS-i kaasas ja sa ei ole seal metsas varem käinud, et vaata, et sa ka väga nagu ekslema kuhugi ei lähe, kus sa pärast korduid tagasi ei leia. No ma mäletan, kui mina esimest korda LSD-d võtsin, siis mina olin ikkagi vaimustuses kogu sellest maailmast natukene ja sinna käis juurde kanepi suitsetamine ja kõik need asjad on ju. Ja siis noorena ma rääkisin, et oi, kui mina oleks maailma president, siis mina teeks niimoodi, et 12. klassi lõpus mitte ei ole lõpueksameid, vaid on üks kohustuslik LSD-tripp. Ja et siis oleks maailm oleks parem on ju. Aga kui sa natukene hüpotiseerid, siis milline võiks see maailm välja näha või mis oleks meil paremini või teistmoodi, kui me oskaks psühhedeelikume kasutada kontrollitult ja nii-öelda võtaks sellest potentsiaalist, mis võtta annab, et kuidas see meie ühisele alateadvusele võiks mõjuda?
väga, väga hea küsimus ja see ongi see nii-öelda miljoni euro küsimus või isegi mitte miljoni, vaid miljardi. Jõuan selleni korraks, mainin ära, et see on kusjuures väga levinud, et selliste esimeste kogemuste puhul selline teatav haip tuleb sisse ja selline evangelism, et see nüüd lahendab, eks ju, meie kõik probleemid ja sama asi, et eks igaüks, kes neid aineid on kogenud, teeb ise enda teekonna läbi ja selle rahunemiseni, et minu enda kogemustest ka ütleme, kuidas ma võib-olla mõtlesin neist ainetest 5 aastat tagasi on kindlasti teistmoodi, kui ma mõtlen nüüd, et ajaga see lugupidamine ja aupaklikkus aina kasvab ja teadlikkus muidugi. Et jah, mis võimaldab ka siis neist kogemustest võtta rohkem selle vaimse tervise hüvanguks just, aga et lihtsalt illustreerida seda, kus me oleme ja miks sihtasutus TAIP asutati. Eestis, kusjuures Tervise Arengu Instituudi andmetel see oli vist kuskil 25%, ligi iga 4. inimene vahemikus siis 2016 kuni 2021 koges või diagnoositi psühhiaatriline häire, iga 4. inimene. Euroopa Liidu kontekstis, seal on siis Euroopa Komisjon koos OECD-ga mõõtnud, läheb vaimse tervise kriisi alla ligikaudu 4% liidu enda SKT-st siseriiklikust kogutoodangust siis, mis Euroopa Liidus tähendab 600 miljardit eurot, kui me niimoodi ütleme toorelt tõlgime selle Eesti konteksti, mis Eesti eelmine aasta SKT oli kuskil seal 37 ringis, midagi sellist, ütleme 4% sealt, kuskil 1,5 miljardit. Kuskil 1,5 miljardit eurot läheb selle alla, et inimesed kannatavad depressiooni käes, ärevuse käes, sõltuvushäirete käes. Kõik teame, et kuidas see meie igapäevas siis avardub, et palju meil on siis kas haiguslehega päevi või et mil määral me ei saa enda elu täisväärtuslikult elada, et kes eks on kannatanud vaimsete tervise häirete all, need teavad seda. Ja kui meil nüüd oleks sellised ravivõimalused kasutusel, mis aitaksid kõiki neid inimesi, siis ei oleks põhjust, siis me ei peakski täna siin istuma ja rääkima ja ei oleks seda vaja. Aga jah, nagu ma eelnevalt mainisin, et depressiooni näitel lihtsalt, et kuskil nagu ligikaudu 1/3 inimesi praegused olemasolevad ravimid ei aita. Ja küsimus nüüd ei olegi selles, et midagi olemasolevat kõrvale lükata jumala eest, et need, mis praegu kasutatakse, need, keda need aitavad, eks ju, et väga hea. Küsimus olegi selles, et neid peaks kuidagi muutma, aga et kuidas aidata neid abivajad, kes ei saa praegu abi. Ja et me näeme, et see on just see suund, kus psühhedeelikumidel on potentsiaal ja et seal tekib selline ka eetiline küsimus, et mis argumendiga me siis ei otsi uusi lahendusi. Et kui me mõtleme ka, et suitsiidide poolest me oleme vist Euroopa Liidus kuskil seal kas 6. kohal või midagi sellist. Alkoholism on meil täiesti nagu selline õlgu kehituma panev asi, et jah, et olemegi nagu alkoholikultuur ja et iga aasta sureb 700 inimest ja nagu so what, eks ju. Kõik õnneks ei pane, aga see on nagu see, et keegi sureb alkoholi kätte, sa ei ava seda pealkirjagi, sellist pealkirja ei ole, see ei üle uudiste künnis, see on lihtsalt business as usual. Ja et opiaatide tõttu ka jällegist üledooside arv aina suureneb, et kui me mõtleme, kui karm see kriis Eestis on, et heroiinist jõudsime fentanüülist nitaseenideni ja et sõltuvusravi on üks ravisuund, kus psühhedeelikumidest võib abi olla ja need on need suunad, kus me näeme, et Eestis on vaja uusi lahendusi. Et kui me räägime, et me oleme selline paindlik, nooruslik või innovaatiline riik, siis kus see innovatsioon on? Et sa näed suuresti selle potentsiaali ja mõju ikkagi selle vaimse tervise kriisi lahendamisel? Jah, osa selles, et me kindlasti leia, et see on nüüd nagu võluvits, et mis kõiki võiks aidata. Aga jah, et ta ei pea ka olema ainult raamitud sellisesse diskursusesse, et sul peab olema välja kujunenud diagnoos ja siis, eks ju, siis sa saad selle ravimit, mis sind võib aidata. Sul olid selle näite, eks ju, et sul oli kunagi selline mõte, et jah, võiks olla nagu lõpueksami asemel. Et paralleelina jah, mida aeg edasi, seda enam mulle tundub, et mida hilisemas elus, eks ju, seda kasulikum see võib olla, aga teistpidi, et ta võib ka tõesti aidata inimesi, kellel ei pruugi olla üldse sellist mingit psühhiaatrilist häiret, aga et vaimne tervis, ta ei ole
et meie arusaamine vaimsest tervisest on ka, ütleme, õnneks aina paranemas. Et ta ei ole päris lihtsalt see, et kas sa oled haige, kas sa ei ole haige, et meil kõigil on, eks ju, erinevad spektrid. On see siis, eks ju, depressioonis, on see ärevuses, on see muudes asjades ja et kuidas siis elukvaliteeti on võimalik tõsta. Ja psühhedeelikumide näitel siis me teame, et aju areneb vähemalt kuskil seal 20 keskpaigani, jällegi, eks ju, korrutan, mida hiljem seda parem, aga mõningate populatsiooni uuringute põhjal, mis on näiteks Ameerika Ühendriikides läbi viidud, et sealt on siis selgunud, et psühhedeelikumide regulaarsete tarvitajate puhul, et ei esine rohkem vaimse tervise häireid, ei esine rohkem sõltuvushäireid või depressiooni, vaid pigem pisut vähem. Ja esineb pigem ka pisut vähem näiteks südame-veresoonkonna haiguseid. Ja hästi oluline nüüd tähele panna, et ei hakkaks seal mingit sellist kausaalsust looma, et näe imeravimid, vaid vastupidi, nagu sa ka enne tõid, et see ongi see aken, mis nad võimaldavad. Et aitavad peeglisse vaadata, et okei, võib-olla me peaks natuke paremini sööma, natukene rohkem trenni tegema, siis hakkad neid mustreid looma. Ja siis selle tulemusel võid jõuda sinna punkti, et kuule, tegelikult on nagu päris hea olla ja et mul ei ole praegu vajadust nagu seda järgmist seenekogemust teha, sest nagu praegu asjad liiguvad õiges suunas. Ja suures plaanis ja mulle tundub, et see on selline väga-väga robustne iseenesele otsa vaatamine need kogemused ja siis tegelikult iga inimene teab, mida ta peaks tegema, et tal oleks parem või mis iganes. Ja mulle muidugi tohutult meeldib ka see unistada nii-öelda, et mis on nende ainete üleüldine potentsiaal, kui see millalgi jõuab meie ühiskonnas sinna, et nende kasutamine ja see nagu nende konkreetse potentsiaali ärakasutamine, see võib väljenduda meil mingisugustes tehnoloogilistes arengutes kui sa käid vahepeal päkavikkudega rääkimas nii-öelda, et sealt võib tulla igasuguseid ägedaid ideid, on ju. Aga jah, noorena ma tõesti, kui sa esimest korda seda teed, siis ongi selline natuke silmi avardav kogemus, tuleb sisse selline hipi jõud ja tundub, et sõdu poleks ja mitte midagi oleks, kui kõik seda teeksid. On ju. Aga nüüd ma muidugi arvan ka teistmoodi, et mitte keskkooli lõpus, aga võimalikult hilja, siis pärast 30-ndaid juba siis võib proovida. On ju. Aga milline üldse teil organisatsiooni selline igapäevatöö välja näeb või millega te aktiivselt tegelete? Ja, lisaks siis sellele, et on ju teadlikkustest näiteks siin käia rääkimas. Me oleme väga noor organisatsioon, et asutasime sihtasutuse Taip siis alles nüüd maikuus sellel aastal ja praegu me tegutseme vabatahtlikkuse printsiibil, mis meil ka, ütleme, seab teatud piirangud, et me teemegi enda päevatöö ja perede ja muu isikliku elu kõrvalt nii palju, kui jõuame, et tahaksime palju rohkem jõuda ja siis vaatamegi, et kus parasjagu see teravik kõige olulisem on. Et nüüd oleme vaikselt julgemaid, suuremaid samme astumas ka kommunikatsioonitegevustega, et nagu me täna siin räägime. Ja kui me mõtleme ka unistamises, eks ju, kus võiks Eesti olla, et Taip loodab anda enda panuse sellesse, et me tõesti oleksime siis innovaatiline riik, et kui me räägime uute lahenduste leidmiseks, vaimse tervise kriisi lahendamiseks, siis et miks mitte võiks Eesti olla tulevikus biomeditsiinikeskus, kus neid ravimeid mitte ainult ei sünteesita, vaid et kus on siis kujunenud välja selline tugev ekspertiis, kus teatakse, et on head raviasutused, on head välja õpetatud spetsialistid ja kus tehakse head kvaliteetset teadustööd. Ja see on nüüd asi, et siin ei ole mitte midagi utoopilist. See ongi selline tahte küsimus, et kas me tahame olla siis innovaatorite seas või me jääme nende hulka, kes rongi järel sörgivad, sest see valdkond areneb pööraselt kiiresti ja see on see, mis me ise ka enda tiimiga tunneme, et kui meil oleks nagu seda ressurssi, et me saaksime seda teha täiskoormusega päevatööna, me jõuaksime teha, eks ju palju rohkem. Aga see, et me oleksime, ütleme, 5 aasta perspektiivis sealmaal, et Eestis tehakse teadustööd, panustatakse selle valdkonna arengusse, sest see on asi, mis me teame, et meil on vaja rohkem teadustööd, meil on vaja teadust, mis siis proovib ära need samad katsed, ütleme, suurema valimiga, aina laiem, eks ju, populatsiooniga.
Eestis võiks olla väga unikaalne kontekst, just kui me räägime sõltuvushäirete ravist või samamoodi siis depressioonis. Meil on väga tugevad teadusasutused Eestis olemas, Tartu Ülikooli näol näiteks, et me loodame, et TAIP siis saab koordineeriva asutusena aidata sellisesse väikesesse arenguhüppesse, natuke tagant tõugata, sest see valmidus, mida enam oleme nüüd ka erinevatele ustele koputanud ja tutvustanud ennast, et me näeme, et see valmidus on tegelikult üsna küps, aga palju on ka sellist ettevaatlikkust ja äraootavust, et no ma ei tea, vaatame, ootame, aga no innovatsiooniga ongi, et kui sa jääd vaatama ja ootama, et siis sa ei ole, eks ju, seal nende esimeste liikujate hulgas ja sul ei ole võimalik tegelikult siis ka seda suunda ise niivõrd mudida või seda suunda ise kujundada. Hiljuti nüüd näitlikustamaks seda, et kuidas siis valdkond areneb, selle aasta kevadel esimest korda toetati Euroopa Liidu rahastusega psühhedeelikumidega toetatud teraapia uuringut. See oli siis Horizon Europe on siis Euroopa nagu teadusinnovatsiooni grandifond ja 19 siis asutusest koosnev rahvusvaheline konsortsium sai enda grandile 6,5 miljoni eurose toetuse, et uurida siis psühhotsübiiniga toetatud teraapia potentsiaali just nende patsientide abistamiseks, kes vaevlevad krooniliste haiguste käes ja nende psühholoogiliste vaeguste just leevendamiseks, et näiteks A-tüüpiline Parkinsoni tõbi. See on ka üks ravisuund, mis on teada, et kus see renessanss, ütleme, kuskil ligikaudu 20 aastat tagasi algas, oli siis kaugele arenenud vähiga patsientide sellise eksistentsiaalsete psühholoogiliste vaeguste leevendamine. Et inimesed, kes on kaotanud igasuguse mõtte ja lootus, nad teavad, et neil vaatab see suur must auk vastu ja nad lähevad sinna, eks ju suure masendusega ja paljude nende inimeste puhul, kes seal osalesid neis katsetes, et nad said sellise leplikkuse elurõõmu tagasi. Et TAIP-i ülesanne on siis see, et järgmised sellised grandid, rahvusvahelised tugevad grandid, et Eesti teadusasutused oleksid esindatud seal, sest seal on tõesti see konkreetne grant siis selle eestvedaja on siis Gröningeni ülikooli kliinik, nagu meil on üks Tartu Ülikooli kliinik, ja Tšehhis on neil partnerid, Taanis on neil partnerid, Kopenhaageni ülikool, et kõik väga tugevad tippasutused ja et Eesti siis ka oleks siis nende tippteaduse tegijate hulgas. Aga niimoodi lähitulevikus, mis me nüüd oleme kujundamas ja loodetavasti saame varsti välja hõigata, on integratsiooniringid. Eks see on see, mis me saame praeguse seadusandluse juures teha. Mainisin juba, eks ju, et kui levinud tegelikult need erinevad ringid on ja et meiega on võtnud ühendust päris paljud inimesed, kes me näeme, et vajavad abi, et kes ei ole need kogemusi integreerinud, mis nad on saanud, või et see kogemus võib olla keskkonnas, mis on võib-olla teenile rohkem psühholoogilist kahju kui kasu. Et kui psühhedeelikume teha vales keskkonnas, siis sealt võib sündida tegelikult omaette psühholoogiline trauma. Ja et nende inimeste aitamiseks praegu ei ole head sellist keskset organisatsiooni, sest seal on teatavad sellised eriteadmised või tööriistad ka siis terapeutide või nende integratsiooniringide läbiviijate puhul, mida lihtsalt tuleks teada, mis on just nagu selle psühhedeelse kogemuse eripärade selle maastikus orienteerumine. Ja et selle ringi me loodame nüüd lähikuudel käivitada ja see on selline vahetu samm ka, millega me saame aidata abivajaid juba praegu. Arusaadav. Igatahes Oliver, suur aitäh, et tulid ja rääkisid. Jaa, aitäh, Taavet. Eesti Esu.